Czas odlecieć w przestworza, dotknąć tańczących zorzy polarnych nad lodowatą północą. A tę podróż astralną umożliwi nam album Arcturus Aspera Hymns Symphonia. Ten wydany w 1996 roku debiutancki album blackowej norweskiej supergrupy diametralnie różni się od drugiego długograja osławionego La Masquerada Infernale. Tu niewątpliwie mamy do czynienia z black metalem, jednak okraszonym wspaniałymi orkiestracjami, które od razu przywodzą na myśl tytułową symfonię surowej zimy. Na albumie znalazły się ponownie nagrane 4 utwory z epki Constellation wydanej w 1994 roku. Pozostałe 4 utwory są zupełnie nowe. W nagraniach krążka udział wzięli tak zacni muzycy jak Hellhammer, Garm, Skoll i Sverd, których znawcom tematu raczej przedstawiać nie trzeba. To muzyczni wizjonerzy, którzy zawsze kroczyli swoimi ścieżkami, by tworzyć dzieła wybitne. Nie inaczej jest i tutaj. Tu muzyka wręcz płynie z głośników, pozwalając nam dotknąć nieboskłonu oraz gwiazd. Wspominając o black metalu, trudno mówić o spokoju i wyciszeniu, ale krążek w dużej mierze właśnie taki jest, relaksacyjny i odprężający. Oczywiście nie pozbawiono go również pazura, szczególnie w wokalach, w których Garm używa głównie blackowych środków wyrazu, czytaj czarciego krzyku. Ale pomiędzy tymi surowymi wrzaskami pojawiają się również męskie chóry, które znacząco wzbogacają aranżację. Co jakiś czas doświadczamy śpiewów i szeptów i jest ich tyle, ile powinno być. Nie za dużo i nie za mało. Ale co by nie powiedzieć, to jedyny album Arcturus, który jest stricte black metalowy. Jego chłodna atmosfera rozlewa się w średnich oraz wolnych tempach, a są one dosyć podniosłe. Teksty poruszają takie tematy jak alchemia, natura, mitologia, folklor wikingów. Są napisane w archaicznej formie angielskiego oraz po norwesku. Riffy dla prezentowanego stylu są nietypowe, ponieważ mało tu tremolo pickingu, za to dużo melodii i swobody tworzącej ten świetny album. Sprawiają wręcz wrażenie progresywnych. Frazy rzadko się powtarzają i doświadczamy częstych zmian nastrojów w obrębie tych pełnych melancholii dźwięków. W sumie nie znam drugiego albumu, który by w ten sposób traktował symfonię w black metalu. One otaczają gitary swoim mglistym woalem. Tańczą z rytmem, a gitary wraz z solówkami nadają temu wszystkiemu formę eklektycznego baletu, wirując w takt łamańców perkusyjnych. Syntezatory mieszają się z innymi instrumentami, wciskając się w każdy kąt, a cisza chowa się w mroku. Tu każdy element intryguje i porywa, powodując, że w napięciu czekamy, jak rozwiną się poszczególne tematy muzyczne. To jest niesamowite, jak dźwięki mogą nas zaczarować, dążąc do dramatycznej, nieodgadnionej ekspresji. Fortepianowe pasaże powodują, że często czujemy się, jakbyśmy słuchali muzyki klasycznej, siedząc w pełnej przepychu barokowej kaplicy, gdzie sam Bach wygrywa swoje fugi oraz oratoria. Trzeba przyznać, że krążek ten jest niesamowicie majestatyczny, przejawiający delikatność, drzemiącą w bądź co bądź ostrej muzyce. To czarna, mistyczna ekstaza, która zaprasza do odwiedzin tajemniczego świata, który jest tuż za rogiem. Wystarczy wcisnąć przycisk play. Czas posłuchać fragmentów tego symfoblackowego dzieła. Album rozpoczyna kawałek To Those Who Dwells in the Night. Słyszymy ścianę orkiestracji, do których dołącza blackowy wokal. Jest bardzo symfonicznie i zimno, jednak z melodyjnymi solówkami oraz gitarami prowadzącymi, powodującymi, że dotykamy zimy. Utwór utrzymany w żywej tonacji, jednak z syntezatorowymi zwolnieniami, chórami oraz szeptami. Tekst przedstawia zimową personifikację świata, która staje się miejscem schronienia. To opowieść o tęsknocie oraz samotności. Wintry Grey to pierwszy kawałek, który usłyszałem z tego albumu. Mamy tutaj wpadające w ucho wokalizy oraz syntezatorowe aranżacje, w środku zaś występuje dance-syntowe wyciszenie pozwalające doświadczyć tej zimowej szarugi. Tekst traktuje o wędrówce przez puste krajobrazy, gdzie hula wiatr do domu z nadzieją na poprawę losu. Raut Oxford, czyli Czerwień i Czerń, rozpoczyna się niepokojącym riffem, do którego dołącza blackowy krzyk Garma oraz chóry. Dużo tutaj symfonicznych wstawek, w kawałku występuje również świetna heavy metalowa solówka, a kończy się monumentalną, wolną frazą. Słońce czernieje, góry się walą, Matka Ziemia ogłasza swą śmierć. To poetycka wizja końca świata. Na zakończenie
zakończenie proponuję Do Nordawind. To utwór, który w moim odczuciu jest zapowiedzią tego, co wydarzy się na La Masquerade Infernale. Syntezatory brzmią, jakby były wyciągnięte wprost z poschizowanego karnawału, gdzie tańczą XIX-wieczne lalki. Dużo tutaj dziwacznej atmosfery oraz czystych śpiewów. To opowieść o samotnej, egzystencjalnej wędrówce do transcendentalnego azylu poza światem ludzi. Världen jävel min som sankivan för tid var det. Zobaczmy teraz okładkę i wkładkę. Na okładce widzimy zorze polarne, które doskonale odzwierciedlają atmosferę panującą na albumie. Jest nostalgicznie, ale nie depresyjnie. One pląsają sobie po zielonkawym nieboskłonie, oświetlając długie noce polarne. Wkładka zaś jest niesamowicie spektakularna. To rozkładówka, jakby to była podróba. W środku z czarnego tła wyłaniają się twarze muzyków, a nad nimi sentencja. Tym, którzy dążą do nieskończoności. Wkładkę zamyka strona ze zdjęciem dawnego obserwatorium astronomicznego, za oknem którego widnieje mroczne zamczysko z mroku. Na tej fotce widnieje tekściwo. W białym pudełku umieszczono białą płytę CD, na której wydrukowano krzyż z 3 ramionami, który spowija wąż obok logo Century Media. Na stronie zamykającej pudełko na tle gwiezdnej konstelacji podano tytuły utworów, gdzie i kiedy album nagrano, kto wyprodukował album i tym podobne. Pod spodem umieszczono logotypy wydawcy i dystrybutora oraz adresy kontaktowe. Aspera Hymns Symphonia to niewątpliwie jeden z najlepszych albumów symfonicznego black metalu. Bardzo różnorodny, ciekawy, pozwalający nam zapomnieć choć na chwilę o otaczającej nas rzeczywistości. Bardzo jestem rad, że pierwsze bicie tego albumu zdobi moją półeczkę, tak jak on dziś kaseta. A teraz zapraszam do oglądania kolejnego odcinka. Cześć!